than I can be. There is no life, no life without its purpose. Each restless heart beats so imperfectly. But when you come, and I am filled with wonder. Sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up to walk and stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Raise me up to more than I can be. Nøngmaq taq svng taq gø Gvray Jejú taq vdø mvngūshì lú nìnø angmè angni wa nø USA móng kèní dvmvt jà ngà we angni íe. Rvcv́ng cèrì nì wedø dvmvt jà ngà we mì móng nø nøngmaq rvgaq tuq ráshà mèpvng wa wa høqe. Nøngmaq lì rvgaq mí nø mvwà jà ngò. Wí we dèni nø dvgvp nø wurgaq gøni we dèni wa ye wa. Vlvng taq nø lo angmè maq svng nøngmaq shvngbe gø búngì nø. Nàì shøq jàngì mè gø, nàì shøq bǿà rì gø, Jejú laq lú nò wa nø gø. Shvmá nàì sórí angmè maq svng pàmvrà a lì lo. Angmè èínøng we gø sø mvdv̀m taq gø tewa. Angmaqí shemá nà nøng oqà wa we Jejú lòng we dèni lè lún nøng. Rvgaq tø̀m taq nø cv̀mpè gø, tepè gø, mvgàm gǿ gø, dvrvt gǿ gø, shamù gø, shanaq íe wa nìgø, wa wa dø v́l dv̀ng wa màshvla. Kagǿ gø, svmaré shøq jv̀ngshà rì wa wa íshàe. Svmaré gø, angmaq gø wedøni shøq jàngà rì íe. Angmè maq svng, oqà wa we, dvdvm rǿn we, rvtø̀ tiq lòng lushàì we íe. Iwe angmè nø gvzà luq nìgø. Gvzà luq e dvng íe. Angmè wa wa gvzà íe. Iwe vdè nvng cing we nø tiq gǿ wa ra íe. Vdè nvng cing we. Vdè vmèá wa nø golv́m, vmàá wa nø tǿlv́m nø tiq gǿ wa vle. Mø̀í ma. Kadv́ng gǿ svng gonøng ni tiq gǿ wa wa vle. Angcè nø gvzà soqe wa nìgø. Angcè rìí gø ang svng nø gaq wegǿ nø wegǿ í vmá wa nø golv́m í a kà í. Dèni nø angmè angni taq nø angmè rì kadø shvla we dang svng. Angmè rì kadø wò we. Angmè rì kadø, angcè rì svng kadø nø dvbúmshì we dang svng shø̀n yv̀ng we íe. Wervt shànshér kàru taq gø wa we. Angmè tiq gǿ kèní wa vsvng í dv́ngte nø í daqshà we. Vsvng nø svmaré í màshøqshaq vsvng tiq gǿ gø màvl. Nøngmaq gǿ cǿn gø vmèá wa golv́m gǿ cǿn nø tiq gǿ vdáìe. Gǿ cǿn tiq gǿ nø vdáìe. Wegǿ svng nø mèí dvdvm rǿnlv́m dvpvt íe. Dèní mòngkà tiqciq rølv́m íe. Nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru 27 tut 13 ciq. Dèní nø angmè rì kadø wò we dang svng shø̀nlv́m dvpvt rvtnø yakà kèní ngàí rvcv̀ng mò we íe. Shànshér kàru taq nøngmaq angmè maq angrì dang kèní gvzá cv̄nshìlv́m v̄le. Angmè gǿ cǿn nø angcèrì dvpvt pvn vrv̀m taq góng dvgìshì wa nø vjv̀ng laq yà màshvla long we í long svng, ílv́m long svng gø mvshóngshì we téwa nøt v̄le. Vla vrá nø vsvng mvdv̀m, vsvng mv́rdv̀nge, angè mè wa we nøt gø gvzà zv̀nge. Vrá nø vsvng í mvshòng aqnò, adø wa èkí màpǿ aqnò wa lòng svng gø téwa dvdvm màò we. Vrá nø døngku rì dvpvt gø yadø we døngku lushì ni shvlai wa nø cekú gø gvzà yì nò téwa dvdvm màò we. Wewa mvtaq angcǿ angcèrì dvpvt gø mvzv́n angpè maq mvdv̀m vjú røt lú nòe. Angmè maq í nø. Iwe rá angmè maq rvt nø gø angcǿ angcè tìn we gvzà v̄le we. Welòng nø Chá vleò nø vlu laiq bǿò yv́ng kèní íe. Chá vleò nø angcèrì svng mvkok mè lá nò yv́ng kèní ngà svng shvngōshìv̄me. Ngàí gvyuq mèzvt èlv́nvtne. Ngvtǿng ngà kà mètá ngà lá nò yv́ng kèní vlu laiq ò lòng nò páo rvt nø angcǿ angcè gø angmè rvt nø nvtìne wa nø gøni paqzí dèrí nø werì gøni yà ngò nø nøngmaq svng gø dètú íe. Dèní taq nø í we yayv́ng kaq kí shvtan shvlv́m íe, nv̀mpv́ng nv̀mlaq kàru 27 tut taq kèní shø̀nlv́m íe. Yayv́ng kaq Rabeka nvng Esak angní svma. Rabeka nø Abraham angshv̀ngmè íe, Esak angchø̀mmè. Yagǿ ní Esak ngó, Rabeka ó nø angcè ní gǿ dá jàngì. Angcè ní gǿ dá jàngì yv́ng kèní í we, wegǿ ní nø lvngà ré wa wa íe. Inìgø angmè shòngò we, angmè nøt zømshì we tiq pè, angpè nøt tømshì we tiq pè í jàng. Welòng nø automatic angpè nøt tømshì gǿ nø kuiqyé nø gvzà lú nò we. Wervt nø angpèí angní nvm svng shòngò we taq, angpèí angní angcè gǿ ní svng shòngò we taq, ang lat pè svng uzā zíò we. Rabekaí nø ínìgø ang nvng taq, ang yv́ng e taq vl pè, ang yv́ng e vl nø ang svng dvzø mò pè, Yaku svng, cv̀m pè svng shòngò we, té wa wa. Inìgø yayv́ng kaq nøngmaqí yv̀nglv́m nø shvmán dvgǿ ngàlv́m rvt nø høq nà høq lú ngà we dvhøq taq nø Esak yv́ng wa ang yv́ng e shvmán dvgǿ ngàlv́m vmíng kv́ng nò gvrayí lú nò yv́ng kèní lú nò rvt. Ang yv́ng taq shvmán dvgǿ ngàlv́m pè nø vlat pè dvgǿ ngàlv́m íe wa we nø a wa. Vlat pè nø Esak angcè Eso nø vnvp gø mànvp. Bv̀nlì taq gø kǿngtøp gø mø̀í wa. Wewa rá mvtaq. Ang góng taq nø mv̀rshø̀m zùm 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 wa yoe wa. Yv̀ngdv̀ngchè yo dø yì yo kuí wa. Zà yoe. Vrá nø ang góng taq kèní gø zǿmwàng nìnà sha rì vngà dø shøng vngàe. Inìgø Esak ní nø wepè svng wa wa yà ngòe. Wepè wa wa ngàí shvmán nalv́m pè na pè íe. Ngà tvlé bv̀nlì wàlv́m pè na pè íe. Ngà mèpvng gvray nvng tiqdø vcv̀nlv́m pè na pè íe wa nø. Ang nøt dòng daq kí nø werì wa wa yà ngòe. Eso svng wa wa. Ang nø myv́n dà zíò. Iwe ang mèí nø Yaku svng wa wa shò. Esoí lúnlv́m í dv́ngte Yakuí lè lún búò dø gvcvt jø̄ nòe ang mèí. Wekvt wa mvtaq ang pèí Eso svng wálv́m shvlē svng gø Yaku svng dø wá a nò dø paqzí rì láò we tiq vl jàngì. Yalòng nø ang mè maqé wà we svng zà tiqlv́m dø wà jàngà we ayv́ng yv́ngshì. Wervt nø Esak nø ne mvyv̀ngshì ráì we, neí mvyv̀ng bǿà mèpvng. We shvnvng e nø Rabeka gø rung ke. Ra Esak ní nø ang mèí we dø Yaku svng té shòngò nø ngàí wvngò lòng svng nø bvttǿng wa nòe wa lòng nø màdvda mò. Esak ní nø kapà dé gø jò dø wa nòe wa wedø mvyà dø gø màdvda mò kú we. Inìgø Esak ní angcè pè Eso svng go we. Ngàcè vdì rà dì ráì kè. Ngà nø nèí mvyv̀ng vtnà. Kani kalòng shvngvm má màshá. Cv́ngzà wàcè lolv́m tvrà taq ngà nø lolv́m rvtø̀ yùr ráì. Wervt nø ngà shini màleng kè. Ngàí nà svng shvmán dvgǿ ngàlv́m íe. Wervt nø nà dèní lo tvmá gø dègøshì tvlí gø èlv́ngshì nø zvmwàng svng èdìm. Sha nà kuyá mò. Èlún búò kè ngà shòng dø ngà v́mneng shø̀ng dø shèmùò dá ngí tiqkùng èlv́ngà ngø̀nà. Wekùng nàí èlv́ngà nò kùng v́m bǿngò kè wa nà svng shvmá nàlv́m íe. A lòe. Wekà svng Rabekaí tá bǿà. Angmèí. Angmè bǿn dvzv́r mvyǿ we nø Yakuí rvt nø. Zv̀ngwà Yaku svng dì rvt nø. Nvpèí nø dèní, nvnvm pè Eso svng yadø vl bǿà, shvmán dvgǿ ngàlv́m íe, zvmwàng svng èdi nø sha èlá mò, a lò rvt nø, sha lá nvng svng dìá mì. Wervt ngà cìá, ngàí, vmàí nà svng vl dø èwáshì, vdìvm. Dv̀ngchè wáng svng vdi nø dv̀ngchè ní go, èlùá mò. Nvpè kadø shòng we, kadø v́mneshì we ngàí shá ngòe, wedø wálv́m íe. Shvmán nø, nà svng lè shvmán a, a lòe. Wekvt nø, Yaku nø svre, angpè svng. Vmè wá ngàó nø kà gø màbóngshì. Ang nà shø̀ng gø ngàe, shashø̀ng ngàe, mv́ng gø yoe. Wekvt, vpè ngà svng rá èshuq mvt nø, pè nv́m mvt nø, Eso mø̀í we èsháng bøng nìng nø, angí nø lè nø rá, mèshè má nà kè, ngà svng lè mètv́nvtnè. Wa nø, angmè svng, Yaku yà. Tolangí rø bǿshà ciq íe, wekvt. Angmèí, Rabekaí Yaku svng a lò. Èshá bø nø, mètv́nvt nìnø, wa. Ngàí dvzv́r we í rvt nø, mètv́n we í dv́ngte nø ngà svng wa laq tuq. Nà svng laq mvtuq. Wervt nø mèsèrè nì, ngà wvng dø wa wa èwáshì nø, èdìvm a lòe. Ervt ayv́ng kí yá cháshì daq. Angmè maq pǿn dvzv́r mvyǿ gǿ svng nø. Wekvp høqshaq shvná ngò nø. Nv̀ngkùn gø vpiq waq lúnlv́m dø. Vl shóò nø, lashvmánà bò dø, lvlún bò dø, wa ngu nò we. Paqzírì lv́ng ngu nò we, angmè maq yv́ng vle, wa nò yv́ngshì. Wervt nø, lvmana, mètv́n daqni rá kadø wae, wa a lò pínò pè nø mvdi na í we. Inìgø, mètv́n daqnìgø, mvtv́n kà yalòng nø nà yv́ng laq mvtuq. Ngàí dvzv́r we í nø ngà yv́ng lòng nø wa laq tuq. Í we, shèmánà bø we kà rvmà nø nà yv́ng wa laq tuq. A lò nø. Gvzà dí nø mvneshì pè, o, dí mvkvmshì pè, svre pè svng gø. Dí kvmshìlv́m. Dí vshòlv́m. Mvtv́n rá nìgø màsvrelv́m gø í we. Nònggùn nì svng angmèí. Yaku svng zíòe. Yalòng taq kèní yà ngò kè. Angmè maq bǿn dvzv́r mvyǿ lòng nø. Ang jǿng shvbǿn ngù nò høqshaq. Dvzaqshì ngù nòe. Paqzízí ngù nòe. Wa lòng yv́ng kí shashì we íe. Wervt nø. Dìá. Yakuí, Esak ní Yaku svng. Angmè kvnà bǿà we. Shakung lv́ng a nà kè zvng wa màshvmá nò. Nà kagǿ íe a lò. Yaku, Yaku í nìgø Yaku gø ngà Yaku ngàí nø mò. Angmè shvngøt bǿà nø. Ngàí nvcè laq pè Eso ngàí. Nà kà nø Yaku kà íe. Mvshéò lé angpè gø. Nèí nø mvyv̀ng bá nø gø nàí taq rvt nø mvshéò. Nà nø ngàí shvmánà lv́m mv̀ng pè ngàí dvzv́r bǿngà pè ngà cè laq pè. Eso nø mèí. Yaku we íe. Ngàí nà svng shaq lòng taq we Yaku we íe. A lò. Mø̀ng ngà, ngà nø Eso ngàe wa. A lò. Inìnø vdì rà. A lò. Esak ní angcè pè svng, Eso svng, Yaku svng, èdì rà. Shumvtnøng, pvnvmvtnøng. Wekvt nø, Yaku angmè, Rabekaí nø, Yaku svng, Esak ní shumvtnø nìgø, Eso dø shup lúnlv́m rvt nø, yv̀ngpò rí yǿngjvng yv́ng kèní, wv̀ltan kaq shvngbe høqshaq duq mòe. Eso, mv̀ryò dø, angpè shumvtnø nìgø, mv̀rrì shup lúnlv́m rvt nø, wedø ní shup mòe, duq mòe. Duq bǿà dang íng gø rá, shøng vngà we, Eso shøng vngà lòng pvnvm lúnlv́m rvt nø gø, Eso be laq dùng dvgwàò we. Angmè kadv́ngte zitne yv̀ng. Kadv́ngte høq wá lú nòe, angcè we. Wedø ní dvgø, dvgwàò dang dìá mì nø, Esoí shuq mòe. Shuq mò nìnø ang jǿng. O, kà lòng tángnøng nø, Yaku èí we. Shupnøng góng lòng nø Eso íe. Ongá mì angmèí wàò rvt. Vrá pvnv́m lú ngà nìgø rá. Ang jǿng Yaku ngà, Eso ngà dø Yaku gø ngà á mì. Belaq dung rvt nø. Welòng gø gø ongá mì. Angmèí wàò lòng. Angpè ziq nò yv́nge. Angpè gø shvmánà lv́m íe bǿ taq dìrì jaqjaq shø̀n dá rà rvt nø. Ang jǿng angí wa, dvkv́m dá rà pè í we mø̀í we svng shálv́m rvt nø. Wedø ní shuq mò nø. Ziq nò we íe. Wedv́ngte ziq nò yv́ng gø ong dvzá rò we. Angmè. O, paqzí íe. Angmè shvná ngò we. Angmè wáò we. Angmè dvzá rò we. Lòngí lú nò we íe. Wervt nø, shuq bǿà kè, Eso íe. Pvná ngò nìgø Eso í rvt nø. Mèpvng taq we kaq a lò íe. Kà tángnøng nø, Yaku èí we. Shuq nø pvnv́m lú ngà nøng nø Eso íe. Wervt nø, Kvt nø nèí lv́ngà nà we shakung v́mlv́m íe wa. Wekvt wa wa angí a mø. V́mdv́ng bǿà kè vdì rà wa. Ang mvdv̀m v́nge. Ang go yv́ng èwv́r hapshì nø. Ang svng shvmán dvgǿngà we. Shvmán dvgǿngà bǿà lòng nø. Angí we yv́ng kìlún bǿà. Wekvt shvmán dvgǿngà dv́ng bǿà mèpvng wa Eso nø tø̀m yv́ng tuq ráì. Eso í nø ang pè dvkv́m dá rà dø tiqdvchá shvlá dvngwa wò nø tuq ráì kè. Lv́ng vnà zíò e ang pè svng. Tola shvmán ang dvrà nø. Vleng dvrà mvwà e ang gø Esak gø. To shvmán ang dvrà. Nà í vlv́n ò nø dvgá dø tiq gø shvmán ang dvrà gø mò. Ngàí to dv́ng dvrà shvmán alv́m rì nø zí dv́ng dvrà. Kvt nø màlá nì. Wervt nø Gvray Gvsvng yv́ng kí rip we svng tiq gø nø nøt ling. Vlé dá rà we ínìgø ngàí vleng dvrà mò. Angí lú lò dv́ngte taq zí dá rà. Kà lòng í mø̀í wa nìgø shuq mò nø pvná mò nø zí dá rà rvt nø íe wa nø ang nøt taq kèní Gvray Gvsvng svng dvkv́mshì nø shvmán a bǿngà lòng nø vleng bǿngà kv́m gvmù a. To dv́ng dvrà, zøng dvrà, shvmán ang dvrà. Akvt nø màlá nì. Angí shvmán ang mvyǿ Eso tuq ré nì mvlún bǿà. Wekvt nø Eso nø shv̀mná rí lú ngì. Angcè, angnv̄m pè Yaku svng shvtlv́m rvt nø shv̀mná rí lú ngì. Wekvt gø, angnv̄m pè Eso, angcè pè, Rebeka angcè laq pè shv̀mná rí we shá bǿà kènø, Yaku svng rá, kadà lì. Èvtshv̀m, nà vtshv̀m shvrà ngàí dvtónge, nvkø pè v̄le, Laban. Weyv́ng svng èlò, èvtshv̀m a. Svng wa mvzv́ng rì dvgǿò nø, vtshì dvzá ròe. Wervt, ang mè màí, wá búò we tvrà, kadv́ngte. Pyokpyú dø wáò we. Yalv́m dø shvmán nalv́m rvt nø, shvngbe gø. Ang mìnlv́m rvt nø, shvngbe gø dvgǿ ngù nòe. Rá nø, ang gønshaq màmv́nglv́m rvt nø, gvrá wedøni, vtshìlv́m tvrà rì dvtúò nø. Wáò we. Yarì svng yà ngúò ke. Ang mè maqò paqzí rì. Í kadv́ngte høq wàò nø. Angcè rì svng. Kadv́ngte mvkoq nø. Wàò we. Warì svng. Yv́ng lúnshì we íe. Ai, Esak shvmán a mvyǿ we nø Eso ínìgø. Ang mèí wàò lòng svng. Ang mèí wà nà lòng í Eso í Eso í lúnlv́m lòng Yaku svng lún dvzá rò we nònggùn gø. Wedøni ang mè maqí yv́ng vle. Wedøni yalòng taq nø Gvray Gvsvng svng dvkv́mshì. Ngàí nø apè wàlv́m mò bǿngà we. Mvyà pè yá mìe. Wepè yv́ng nø laq mø̀íe. Kvt nà dì ré we nø ngàí nà svng shvmá ngvt nà. Màngvt nøngé nø mvwà. Wa dv́ng bǿà lòng svng mvlùò. Shvmá nà dv́ng bǿà lòng svng mvlùò. Lún vdu gǿ í lún bǿà lòng svng tiqkvt màtà ngò. Shvmá nà bǿngà lòng nø ang yv́ng èyá mì wa we. Esak ní gø yakà shø̀n we we nø nøngmaq gø. Yalòng gø nøngmaq rérì gø. Yadí gø cíngshì ràe. Wedø shv́n mvyǿng we nø ang mè maqò paqzí kadv́ngte kìne. Ang mè maqí bǿn dvzv́r mvyǿ lòng kadv́ngte høqshà yíshì nø wàò we. Vyá gø màsvre. Mvtv́n ra nìgø angcè gø mvtá nò nò gø ngà yv́ng nà tuq wa høqshà. Angcè rì svng bǿn dvzv́r mvyǿ we nøt lòng nø vle wa lòng svng nøngmaqí gø ayv́ng kèní yv́ngshì we wa rá mvtaq tǿn tiq mè nø Betsheba èle. Dawi ang tø̀mè í jàngì we Solomon ang mè. Dawi í nvng shìlv́m zv̀m í lúng høq koqkv́m kapè svng gø mvkaq nò. Wekvt nø vlat tiq pè vl we, Adonija wa pè svng. Ang nø ang koqkv́m wá shìlv́m rvt nø, shvrúngshúrì go nø wà lú ngà. Wekvt, Betsheba nø, koqkv́m pè Dawi yv́ng di nø vla mv. Nà nø ngà yv́ng ledè gv́mshì dà ngì nìnø. Nvcè pè nø ngà rúng tv̀nge, koqkv́m rvt wáshì dv̀nge, lewa jv̀ngni. Akvt nø kani zíò ni. Wa nø angcè pè dvpvt góng dvgishì rvtni. Betsheba nø Dawi koqkv́m rúng tv̀ng svng gòngá mì nø a lòe. Angmè maq angcè svng kadv́ngte høqshaq bv́n dvzv́r mvyǿ lòng vyv̀ng bǿò nìnø wekvp høqshaq vzaqshì nø wà we. Wedø Betsheba í gø ø̀ngjǿng ang gòngá mì dø íe wekvt dvdvm rǿn dvzá rø Dawi svng íe ngà dvgv́mshø̀ng jv̀ngà. Wervt nø nvcè pè ni koqkv́m rúng tv̀ng taq nø laq rú. Lokvt nø shvrúngshú pè gø gomshò, kàdvtutshú pè gø gom nø angní ngàí Gvray Gvsvng bø̀ng kèní yøtì laq dø rò wa nø wekvt wa dvjá bǿà lòng svng Israel svng rì tá bǿà nø weni kèní koqkv́m shvbø̀n jàngà we íe. Wervt koqkv́m rì bø̀nlv́m høq gø angmè maqí nø wa ngù lòe. Lvzí bǿò dø, ladø shvng bǿò dø, ladø cher bǿò dø, lvshø̀n bǿò dø, angmaq ang yv́ng nø wàlv́m nøt nø dvzaqshì ngù lòe. Wedø yarì svng yà lú kè. Angmè maq nø angcèrì mvdv̀m gvzá góng dø gishì nø wàò lòng svng yv́ng lúnshì. Yalòng ní nø kàgvp anglí bàn taq wa jà ngà we ní lòng svng shø̀n ò we íe. Kàgvp angshv́r yv́ng gø yadí we wa jà ngà we vle. Kàgvp angshv́r bàn taq nø kadí lòng ní lòng tvng ngà gø shø̀nlv́m íe. Kàgvp angshv́r bàn taq nø Yesu lv̀mboq í jà ngì we Yohan nvng Yaku angmè Salomi wa mè nø tiqni taq nø Yesu vl yv́ng svng dì ráì nø noqaq nà. Yesu svng noqaq nà dì ráì dá ngì. Wekvt nø angcè pèní svng gø shvlaq nà. Angcè pèní svng gø shulò, sorry, noqò we. Wekvt Yesu yv́ng svng a nø nà kapà èshòng nø dì ráì. Kapà røtshì mèyǿe a lò ke. Angcè pèní dvpvt yv́ng røt nà we. Nàí móngdàn shèzøng lú ngò ke, nà ngv̀l dvgùng vl we móngdàn shèzøng daq ke nø, ngàcè pèní Yakuó, Yohanó svng, nà bàngpà tiq pè, gwépà tiq pè, tvptvp yv́ng èshèrú ngà ngà. Dvgá ni móngdàn lòng høshaq rø nòe nø. Svmaré angmè maq, angcèrì yv́ng svng kadø wae wa. Dvgá pèla mvdv̀mø, téwa laq hang dv̀m. Ngàcè pèní nø dvgá pèla 12 pè mvdv̀mø, téwa shvri ngò yv́ng laq høm, laq lú nò wa nø. Angcè pèní gø go nø Yesu yv́ng svng dì we íe. Yarì gø yv̀ng nø angmè maq kadv́ngte høq zaqshì. Angmè maqí angcèrì svng kadø bǿn dvzv́r mvyǿe. Ang nø pà gø mvlú nò. Iwe angcèrì wedø laq bø̀n dvr wa nø dvzaqshì. Wedø yà ngò yv̀ng. We yv̀ng bǿò lòng, dvdvm bǿò lòng. Wedø ni màshvráshìshaq di ngù naq nòe. Wervt Yesu yà nèí kapà røt we gvnè shao. Dvgá ni móngdàn taq yò. Ngà bàngpà riplv́m, vgwépà riplv́m nø ngà pèí wa dvwvn gáò we a lò kàí wa wa. Nà lò we. Zílv́m íe nø mà. Iwe. Shǿn mvyǿng we nø. Angmè maqí nø. Ang rvmnvng rvmchvng rì mvdv̀mø, angcè pè, angcè rì svng nø, té laq hang lòng dø, té shvla yv́ng nø lún bò dø, wa a lv́m rvt nø, gvzá dvkv́ngshìe, gvzá dvzaqshìe, dvda mòe, dvzaqshì lòng wa, dvda mò lòng wa, mvtaq, ǹ jǿng shǿn a dù gø yv́ng høqshø̀ nò nø, dvzaqshì we svng, jø̀mlè gakèní yv́ngshìe. Wervtnø, angmè maq wa we nø, gvzá angcǿ angcè svng laq hang lòng dø, bv̀nlì dvzaq, tø̀n, dvzaqshìe yà ngòe, wa lòng svng, gø we shø̀ nòe. Vrá tø̀n tiq mè nø, Heleni vsvng tiq mè íe wa. Wemè nø Syro-Phoenicia gaq kèní, dì ráì. Yesu nø tiq mvrìng nø tiq mvrìng svng dìe. Vtiqlv́m gvmlarì wàò we. Zā svng dvbà nø cáng rú ngàò we wakà táò we tiq mè nø. Yesu tuq e wakà tá bǿà kí nø. Yesu vl yv́ng svng tùng láò nø. Chø̀m yv́ng svng gòng ráì. Wekvt wemè kadø rvtne. Vlòng nø rølv́m wàí. Màkó kàru 7 tut 24 ciq. Màkó kàru 7 tut 24 ciq. Angcè mè rvtnø dì ráì we í angmè. Kàngpè yv́ng yv̀ng bǿà we zv́ngwa. Kàgø màshǿnshaq zv́ngwa noqòe, køk ngǿmshì nø noqò dá ngí. Kàngpè á, ngà svng dvshá èzā ngà. Ngàcè mè vdòng rv́ngø, mø góng dòng rv́ngø cáng zv́ngshìe, welòng èlú ngà ngà, wa nø rvtshì. Ang Yesu yv́ng tùng di nà ngí rvnà nà. Wekvt Yesu yv́ng mvme dvtà ngòe. Ang nø Heleni vsvng mè íe. Ang nø Yuda vsvng rì chø̀m taq Yesu nø vl kè ang gòng nø rvt ráì we kvt a lòe. Svmaré mèá, angcèrì zílv́m v́mpà lòng, kagǿí gi svng dvguq ma nø màdu, we mø̀í ma a lò. Inìgø we svmaré mèí rá zv̀n tø̀shø̀ nø. Svma, inø íe, íwe. Angcèrì dvjá daqò we v́mpà shirì nø, gírì lvtǿá mò nìnø, a lò. Wekà svng gvzá Yesuí, nàí wedv́ngte vtv́ngshì èsháò we nø. Welòng nà vtv́ngshì èsháò rvtnø, èlòv̀m, nvcè mè yv́ng kèní cáng nø lúshìá nì, a lò we. Wervt nø angmè maqí, angcèrì dvpvt kadø tv́ngshìlv́m íe, kadø shø̀nlv́m íe, kadø wálv́m íe wa lòng nø kadv́ngte høshaq dvdvm rǿ nòe wa lòng ayv́ng kí yv́ngshì íe. Ang dvpvt gø mø̀í rvng angcè mè dvpvt shø̀ nò we kàrì íe. Vpà shì giri íe wa nø dvgá rvgaq giri mø̀í namaq dònge alì rì íshàe, namaq nvng tiqdø alì rì íshàe. A lòe. Yakàrì svng gvzà vtoò nø svng í tòò we íe. Wervt ang vtvng nà yadv́ngte shvla dø ètv́ngshì èsháò rvt nø èlòvm nvcè mè nø bàná mì, ǹgjǿng lòá mì nø bàná mì. Yarì kèní èyà mò kè. Angmè maq nø angcǿ angcèrì svng kadv́ngte shvla dø wàe. Kadv́ngte shvla dø wàò we. Kadv́ngte shvla dø dvdvmàò we. Yarì svng nøngmaqí yv́ng lúnshìe. Wervt nø nøngmaqò gǿ svnvng pè angmè maq gø kuiqé mvlú lò rvt nø wa dø í nì yadø í we nø v̄le. Angcèrì svng yadø laq hang lòng, yadø laq í lòng, svng mvdv̀m ètéwa laq hang lòng, zá nìgø laq ban lòng wa we, shvmán kà lún du nìgø svng í mvlú lò kè ngàcè gø laq lún bò we nø v̄le wa lòng svng nøngmaqí gø dvdvm laq rǿ nì. Wervt angmè maqò nø angcèrì svng yadø shóngshìe. Darì svng nì wa shóngshì dà we wa mø. Akvt gø namaq angmè maq nø té èsháshì nønge. Kadv́ngte shóngshà íe. Kadø wá mvyǿ íe. Kadv́ngte høshaq angcèrì dvpvt nø shvraq shvlv́m yv́ng gø dí mvyǿ íe. Tiqyaq màyøpshaq gø gv́rnguq nøng we nø gv́rnguq nìe wa rì gø namaq dvdè rì gø gvzà v̄le. Yadø í rì gø angmè maqò yv́nge qualification angmè maqò yechǿn rì í nø angcǿ angcèrì svng hànge. Wervt nø zv̀n dvtuq gvdè nìa yv́ng rúngnøng we angmè maqí gø angcǿ angcèrì svng shvmánà du yv́ng shvmánà lúnlv́m, zake dvban lúnlv́m, wekvt nø rvmnvng rvmchvng rì vdòng taq vtéwa hang we lúnlv́m, wewa mvtaq angnvm angchvng rì yv́ng kèní gø yatú yakan rì svng gø lvzí yà nò dø wálv́m rvt nø vkwiq ye lún lóngnøng kèdø kvt nø angcǿ angcèrì nø namaq èwá bǿnøng kè angmè lún lú ngòe. Namaq bv̀nlì gø tiqdø angcǿ angcèrì nvng v̄le wa lòng svng wervt nø shá dvzv́r mvyǿnge. Dèní mòngkà yalòng kèní angmè maq mvdv̀m vtéwa nvng gvlè lúshìnøng nø yadø we bv̀nlì rì gø mèpvng téwa namaq gǿ cǿní gø wedøni wálè lúnnøng wvng nø kàngpè Yesu bø̀ng kèní namaq svng gø dvgǿ mì nø shvmánà íe. Shvngbe mvdv̀m taq gvray jejú laq vl daq. Show.